Ajde Martin! Ajmo bilo koji. Ne udara, nego gura. Evo pičku materinu. Sad je jeba. Samo mola. Znaš s kim se bori, jel? S onim tipom što smo ga poveli u auto, što je onoga lukatira s tom jednu glavu. Plavi. Ovo je voda tu. Tamo iza vidiš onaj plavi. U očeva, što smo ga povezli u auto, znaš. Dovezao sam do te strane. Sebo, niste ga trebali voziti. Je to ovaj što smo ga povezli bili? Je to ovaj što smo ga povezli bili sad svi? Selvi sam. Onaj što smo ga povezli bili. Jesi? Bravo, to! Onoga prije novog ugla ustavio. Da što vidite? Bravo, to! Bravo. Uj ga za jaja. Dobre, tvrdi je štiti. To! Bravo! To! Isto priliku ima ovo.